Hallelujah. Praise the Lord. Eh, nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, megado gbe na mi le egbe ƒe ŋkekea me. Medo gbe na mi le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Eye menya be wò hã èle gbesɔsɔ le egbe ƒe ŋkeke sia dzi bena yeagase yeƒe Aƒetɔ ƒe egbeɖiɖi le yeƒe aƒea me. Yease eƒe Aƒetɔ ƒe gbeɖiɖi le egbɔwò le teƒe ma ke nèle gaƒoƒo ya me. Le dɔmenyodɔ si kee wòle wɔwɔ na nye kple wò gbe sia gbe la ta. Eya ta wòle vevie be ne nua le kekem ko la, eye wòve mía nu be míefɔ ɖe agbagbeawo dome la, edze be míada akpe nɛ. Nɔvinye, mebe Edze be nàda akpe na Mawu. Mawu Ŋusẽkatãtɔ ye wòdze be nàda akpe na. Aleluya! Eya ta ŋkeke nyui ɖee ganye sia na nye kpli wò, ale bena míakudo le ɖekawɔwɔ me la, míaganɔ Aƒetɔa ƒe ku me le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye gaƒoƒo ya me la, Míayi ɖe enyanyui la me. Enyanyui si ke wɔa ame nyuie. Enya ke nye Mawu ƒe nya. Enya ke na be wokpɔ agbe elabe agbe ƒe nya wònye. Aleluya. Eya ta nɔvi, me Ge ɖe dziwò kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ke na be Kristo fɔ le ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe la, yeƒe ŋusẽ mee mege ɖe egbɔ le le gaƒoƒo ya me le Kristo Yesu Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me, be to naʋu na wò eye ŋku nanɔ te na wò, elabe Èle nu kpɔm, edze be nàkpɔ nu, eye wòdze be nàse nu. Ne nàse nuwo gɔme, ne nànya nu, na nànya ale si kee wòdze be wò ke yɔ ɖokuiwò be nye Kristotɔ la, nàte ŋu adze Kristo Yesu ya nu le nyateƒe me, elabe nyateƒe ƒe Mawue wònye, eye eƒe nyawo katã la, wole eteƒe na mí. Aleluya. Ke egbe la, medi be Mawu di be míase yeƒe gbe. Eye Mawu le yɔyɔm, le wɔwɔ yɔ, yɔ, yɔyɔ wɔm na mí, mí amegbetɔ ƒomewo katã, vevietɔ edunyemeviwo alo Togoviwo le edu sia du me be mabia se be ɖe, ɖe mi nɔa Mawu ƒe nyawo sem le nyateƒe mea? Eye ɖe mi tsoa le mi consider nɛa? Eye mi tsɔa le de dɔwɔwɔ mea? Be enya ƒe ŋusẽ nate wɔ dɔ le miaƒe agbe mea? Hena ɖeɖekpɔkpɔ ke le Aƒetɔ la mea? Ne mítɔ xɔ nɛ, eye wòtsia mía gbɔ, eye wònɔa mía me bena ne wɔ eƒe dɔ si kɔ awɔ la, tɔtrɔ lava míaƒe agbe me blibo, eye míanye Kristotɔ kee Mawu di be míanye, eya ta wòtsɔ Kristo nae ɖe mía ta ɖo. Eya ta le egaƒoƒo ye me alo le ŋdi ya la, Egbe ɖe le ɖiɖi na wò gaƒoƒo ye me tso dziƒo. Mawu ƒe gbee wònye to yeƒe subɔla kple yeƒe dɔtsɔla kple yeƒe gbetakpɔla ke woyɔa be Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avuadziɖula le Kristo Yesu ake me. Yeƒe gbe le sese tso True Forgiveness Mission tso Australia nyigba dzi. Eya ta se Mawu ƒe gbe la. Mawu le gbɔgblɔm na bena nyɔ. Ele alɔ dɔm eya ta Aƒetɔ le gbɔgblɔm na bena nànyɔ. Réveille-toi. Réveille-toi. Aƒetɔ gbɔgblɔ na wo be nyɔ. Réveille-toi, toi qui dors. Relève-toi d'entre les morts et Christ t'éclairera. Alléluia. Nyɔ, ewo si ke le alɔ dɔm. Tsi tre le kukuawo dome, ale be Kristo la naklẽ na wò. Elabe ne kekeli do la, míekpɔa nu sia nu le kekeli nu. Vɔ nenye be zã do la, mímate ŋu akpɔ nuwo katã ado dzesi o. Eya ta nyɔnyɔ ƒe ŋkeke, nyɔnyɔ ƒe ɣeyiɣi enye esia na nye kpli wò. Aƒetɔ le mía yɔm be míanyɔ. Elabe ekpɔ be ame geɖewo le alɔ dɔm egbe. Nu si kɔ le dzɔdzɔm la, eye gbedoxɔwo tu, eye tsɛtsixɔwo megale edzi leke woyina animation, yɔna animation wɔ le woƒe tsɛtsixɔ me la, megale egbe o. Eye ame geɖe akpa gãtɔ la, wole aƒeme la. Eke ame geɖewo ɖo aƒeme la, wotrɔ alɔdɔdɔ. Elabena womenya Mawua ŋutɔ leke wòdze be woanyee ene o. Ta ke tsɛtsi megale amewo gale yiyim o la, ame sia ame trɔ zi e, edzomi ke dana lɔ alo amidze ke le alɔ dɔm. Eya ta Aƒetɔ kpɔe eye wònya be Mile alɔ dɔm, eya ta wòto eƒe subɔla kple eƒe nyagblɔɖi ke nye egbetakpɔla na eƒe dukɔ bena, Mato na wò ke le alɔ dɔ bena, nànyɔ le wò alɔ me, nàtsi tre le kukuwo dome, eye Kristo naklẽ na wò. Aleluya! Aleluya! Eya ta ye Biblia gblɔ be, Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Aleluya. Medi be míaxlẽ Efesotɔwo alo Efesotɔwo ƒe agbalẽ ya le eʋegbe me ne wò ŋutɔ nàsee la. Míxlẽ va se ƒe kpukpui ta tame atɔ kpukpui woene míxlẽ ma. Vɔ medi be míaxlẽ le eʋegbe hã me ne nàse gɔme nyuie. Aleluya. Ke ʋegbea gbɔgbɔ la nye kple bena Praise the Lord. Amen. Ele gbɔgbɔ na mi bena Amen. Elabena kekeli nana wokpɔa enu sia nu. Kekeli na be wokpɔa nu sia nu. Esia ta woŋlɔe ɖi be, O alɔdɔla, nyɔ, nyɔ tso ku me, eye Kristo aklẽ ɖe dziwò. Aleluya! Nyɔ tso ku me, eye Kristo aklẽ ɖe dziwò. Eya ta mikpɔ nyuie be miganɔ agbe abe numanyalawo ene o, ke boŋ abe nunyalawo ene. Ame siwo wɔa woƒe mɔnukpɔkpɔ ɖe ɖe sia ɖe ŋudɔ nyuie elabena míele ŋkeke sesẽwo me fifia. Míele ŋkeke sesẽwo me fifia. Migawɔ naneke tamemabumabutɔe o, ke boŋ miadi Nu si Aƒetɔ la di be miawɔ eye mia eye miawɔ. Miganɔ miganɔ aha fũu o, elabena nu vɔ̃ geɖe dea dea aha dea xa ɖe ahatsunono ahatsunolawo ƒe mɔ dzi. Mina gbɔgbɔ kɔkɔe la boŋ nayɔ mi fũu taŋtaŋ, eye mina eya naɖu mia edzi. Mitsɔ psalmowo kple kafukafuhawo ƒo nu na mia nɔewo tso Aƒetɔ la ŋuti. Midzi ha kɔkɔewo eye miƒo wo na Aƒetɔ la le miaƒe dziwo me. Mida akpe na Mawu Fofo la ɖaa le nu sia nu ta le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Mibɔbɔ mia ɖokuiwo na mia nɔewo, ekema miade bubu Kristo ŋu. Aleluya! Biblia, Mawu ƒe Nyae, ye le nu ƒom na nye kple gaƒoƒo ya me, eye meka ɖi be èsee bena azɔ la míɖo la nyɔ, eye míanyɔ aleke bena. Mí maganɔ alɔdɔdɔ me o, be Kristo naklẽ na mí. Elabe Kristo nye míaƒe kekelia. Eya ta ye yɔyɔ sia va nɔ le gaƒoƒo ya me be, Nɔvi ke le alɔdɔ, edze bena nànyɔ azɔ. Nyɔ le wò alɔdɔdɔ me. Elabe xexea do viviti, ke Kristo me koe kekelia le. Eya ta Kristo le yɔyɔm wɔ na wò bena nànyɔ, eye mègawɔ nuɖeke azɔ le enu manyamanya me o, alo le tamemabumabu me o, ke nàwɔ nu sia nu abe nunyala ke xɔ sidzedze kple nunya tso Aƒetɔ Kristo me ene, ale bena miato dze Mawu nu le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Wobe ɣeyiɣia vɔ̃ɖi, ɣeyiɣi ke me míle fifia evɔ̃ɖi nɔvi, ènya leke nuwo le dzi yim ɖo, ènya. Eya tae wòle vevie ɖe nye kple gaƒoƒo ya me bena nu si ke ti míaku ɖo eye menye nu o la, ke nye Kristo, ke nye Mawu la, ye ti míaku ɖo gaƒoƒo ya me. Eye le míaƒe nuwɔnawo katã me la, míawɔ nu kple tamesusu nyuie, míawɔ nu kple aɖaŋuɖeɖe ke tso Mawu gbɔ. Menye le mía tɔ ƒe nudzodzro nu o. Eye wogblɔ be mígamu aha, mígano aha amu o le ɣeyiɣia me o. Ke boŋ nu kae aɖɔ mí o? Gbɔgbɔ kɔkɔe neɖɔ mí. Gbɔgbɔ kɔkɔe neɖɔ wò. Eye nàtsɔ psalmowo kple himnewo, hadzidziwo kple kafukafuhawo ada akpe na Mawu le nu sia nu me. Eyae nye míaƒe dɔdeasi le gaƒoƒo yawo me, elabe eya vɔ̃ɖi, eye nuwo tsaka, eye nuwo tsaka aleke bena gakeme nuwo tsaka xexea me, ye xexea me megakpɔ ɖoɖi o la, eye ne woya le agbe le Kristo me la, gama me ye Mawu ɖea eƒe gãnyenye le fiana bena ye tɔ siwo nye etɔ la, ke eya sesẽ, eya ka e e e e e e emegaɖo ɖoŋti tso ame ɖeke gbɔ la, gama me nenye be ele Kristo me nyateƒe la, Kristo aklẽ na wò, elabe yenye kekeli vavã ma, aklẽ na wò, eye ale akpɔ nu siwo bu ɖe wò ƒe geɖe la, ale ate ŋu akpɔ wo azɔ, elabe le ɣeyiɣi sesẽ me la, ye Mawu ɖea eƒe ŋutikɔkɔe ɖe ɖea go le viawo ƒe agbe me. Heɖea fia dukɔwo katã nenya bena yee nye Mawu. Kristo di be yeaɖe eƒe ŋutikɔkɔe la le agbo me le yi sesẽ yawo me. Eya ta nɔvinye ke le to dzi gaƒoƒo ya me la, meyɔ bena nànyɔ tso wò alɔdɔdɔ me, nànyɔ tso kudo nu, eye Kristo naklẽ na wò. Haleluya! Ne Kristo klẽ na nye kplo la, ke mitrɔ zi kekeli dzi vavã. Mègawɔ nu ɖeke le gaƒoƒoea me ɖe wò ŋutɔ ƒe dzodzro nu o, ke boŋ wɔ nu sia nu le mawuvɔvɔ̃ me, le mawusosroɖa me, le Mawu subɔsubɔ nyateƒetɔ me. Egbea amewo megatsɔ tsi o, wole aƒe me, vɔ leke ale subɔsubɔ wɔ le aƒewò me ɖo? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, leke ale wò kple wò ƒome ɖo mahã? Mawuvɔvɔ̃ lia? Tsɔ nuwo katã de asi na Mawu. Le nuwo katã me la, tsɔ akpedada na Mawu le nu sia nu, eye mianɔ mia nɔ mia nɔnɔewo dome, anɔ ŋusẽ dom mia nɔnɔewo kple Mawu ƒe nya, ke nye dzideƒonya, ke nye nyateƒe ke ɖea, ke ɖea vi na mí le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Eya ta Mawu neyra wò be wò ŋutɔ nàxlẽ Efesotɔwo ƒe agbalẽ ya, eta matɔ kpukpui wuiene heyi ɖe wuiadre blaeve vɔ ɖekɛa me ne nàkpɔ nu si ke Aƒetɔ la gblɔ na mi ɖa. Nyɔ, nyɔ, wò ke le alɔ dɔm. Nyɔ, wò ke le alɔ dɔm. Mèga, mèganya alɔdɔdɔ ƒe ɣeyiɣia o. Menye be alɔdɔdɔ nàmlɔ anyi gblɔ mi ɖe alo gbɔgbɔ me nànyɔ le gbɔgbɔ me. Mègawɔ nu tovo aɖeke ke tsi tre Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋuti o. Egɔme nàwɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ɖeɖe le yi sesẽyɔ me, elabe ɖeɖekpɔkpɔ le atso me na wò le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò eye míagblɔ be eyi zã ɖe. Nɔviwò ame yɔ ƒe ŋkɔ xoxo, eya ta Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nanɔ kpli wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe nakpe ɖe ŋuwò ne nàtɔ se nya yawo gɔme. Mímakɔ mate sugbɔ o, wò ŋutɔ nàxlẽ eme ne nàse nya kee Mawu di be yeagblɔ na mí ɖa. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me, le ɣeyiɣi sesẽ yawo me la, míawoe nye dziɖulawo glo. Elabe ɣeyiɣi sesẽwo mee Mawu ɖea eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go fia le viawo ƒe agbe me, aɖee fia le agbewo me. Enye be nyateƒee tsi te, enyɔ, eye le keklẽm le keklẽli ya me ke nye Kristo me koa, awɔ nu sia nu wòanɔ eteƒe na wò le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò. Mawu neyra wò. Kekeli ƒe Mawu neyra wò. Eye zã ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.